Sekretaria Estadu Igualdade asina akordu ho PAFP kona-ba apoiu fundu ba Asosiasaun Feto Potensiál Munisípiu. Kinta-feira semana ne'e, Sekretária Estadu Igualdade Elvina Souza de Carvalho hala'o sorumutu ho Prezidente Asosiasaun Feto Potensiál Timor-Leste, husi munisípiu 13, inklui RAEOA, ne'ebé realiza iha Salaun Maria Goretti, Caicoli, Dili. Elvina hateten, asina akordu ida-ne'e atu estabelese kooperasaun ho Asosiasaun Feto Potensiál husi munisípiu, atu sira proativamente no halo servisu iha empoderamentu feto, no prepara mós feto ba eleisaun suku nian. Enkontru ida ke importante, tanba enkontru ne'e tama iha programa CNPDAP 20 dias. Enkontru ne'e estabelese akordu, Asosiasaun Feto Potensiál munisípiu sira, sira mós proativamente halo servisu iha empoderamentu feto ba, empoderamentu ba prepara feto ba iha eleisaun suku ne'ebé maka sei. Ida-ne'e maka ita-boot sira hatene katak asosiasaun feto sira durante tinan barak ke Asosiasaun Feto tinan barak lakon sira-nia atividade, nune'e ho inisiativa ida fó fundus hodi hala'o sira-nia atividade negósiu para bele apoiu feto maluk sira seluk. Iha sorin seluk, Prezidente Asosiasaun Feto Potensiál Munisípiu Lautém, Maria de Fátima dehan, asina akordu kona-ba apoiu fundus, apoiu feto potensiál sira, hodi hala'o programa iha munisípiu, liuliu reforsa no kapasita feto sira ne'ebé iha potensiál bele kompete iha eleisaun suku no aldeia. Asosiasaun Feto, liuliu prezidente ho vise sira, mai enkontru iha Dili, hamutuk ho Sekretáriu Estadu Igualdade i Inkluzaun, atu asina akordu kona-ba fundus, apoiu fundus, hodi bele apoiu feto potensiál sira, atu hala'o sira-nia programa iha munisípiu, liuliu atu reforsa, kapasita feto maluk sira ne'ebé iha poténsia, hodi bele kompete iha eleisaun xefe aldeia iha. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.